Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Туннэ иворъёсамы. Тулыс вутудӟонлэсь утиськон ужъёсты ӝоггес радъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз аппарат кенешонын Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со карысь лымыез поттонъя субботник радъяны ӵектӥз. Толэзь пумын школаез йылпумъясьёслэсь ЕГЭ-лы дасьлыксэс эскеронъёс кутскозы. Дышетсконниосын выпускникъёслэсь тодон-валанъёссэс эскеро ини. Вуыломы Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школае. Вань-а шаерамы устолыко дизайнеръёс но кыӵе ёросъёсын соос уло? Та но мукет юанъёслы валэктон шедьтыны луиз модая театръёслэн элькун фестивалязы. Тулыс вутудӟонлэсь утиськон ужъёсты ӝоггес радъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз аппарат кенешонын Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кызьы ивортэмын вал кенешонын, Удмуртия Россиысь 20 улосъёс пӧлы пыриз, кытын вутудӟонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Туэ шаерамы 1979-тӥ арын мында ик лымы усиз. Со арын тудвуэн секыт югдур кылдӥз вал. Лымыез ӧд потты ке, шукрес учыр луыны быгатоз Ижкарын. Тӧро та ласянь субботник радъяны ӵектӥз. Отчы вань предприятиосты но огазеяськонъёсты пыриськыны куриз. Лымы шунамен сэрен сюресъёс ласянь но сюлмаськонъёс кылдӥзы. Вода бежит полностью по дорогам. Мы не сбережём наши дороги. И я уверен, что будут претензии к дорожникам. Почему? Потому что вся вода бежит по прямо асфальту. Сегодня технология очень простая. Вот эта вода размывает битум, вымывает на дороге. Пойдёт, затем просто вылетать будут всё, и песок, и щебень. Туэ Ижкарын транспорт дугдылон интыосысь 24 вузкарон огъетъёс быдтэмын луозы. Со сяна, 17-ез ласянь эскеронъёс нуисько на. Сэрттылэм огъетъёс интые выль липетъёс пуктылозы. Ларёкъёсты быдтон уж кӧня ке ар ӵоже мынэ ини. Ӧнерчиос верамъя, соос карлэсь вылтуссэ уродмыто. Собере ӵапак отын вузкаронэн герӟаськем катъёс тӥясько. Кылсярысь, таӵе интыосын спирто суретъёсын вузкаро. Кытчы со вуттэ, возьматӥз ини мийым Иркутскын луэм учыр. Отын трос адями бырыны шедиз. Спирто суретъёсты юыса улонысь кошкон учыръёс пусйылэмын мукет улосъёсын но. Соин ик ларёкъёсты быдтон уж туэ но азьланьтӥськоз. Элькунысьтымы тазалыкез утёнъя министерство ивортэ: Удмуртиын улонысь кошкон учыръёсты кулэстонъя улосвыл план юнматэмын. Отысь ужрадъёс сярысь кенешемын Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоысь валтӥсь внештатной ӧнерчиосын. Уж кагазын бадӟым инты висъяське эмъюрттэтлэсь ӟечлыксэ ӝутонлы, эмчиослэсь квалификацизэс будэтонлы, озьы ик профилактика ужрадъёсты ортчытонлы. Висёнъёсты алон вылысь берло аръёсы кунамы диспансеризация радъяське. Дэри ёросын мийым отчы эскерыны чаклан калык 87 процентэз пыриськиз. Туэ 100 процентозь вуттыны чаклало. Россиысь сыӵе задача пуктэмын, чтобы тросгес адямиос мед потозы диспансеризация. Соин ик милям планмы но вань, план пуктэмын каждый районлы. И со диспансеризация кулэ. Малы ке шуоно, тани али страховой компаниос но кутскизы ини милемлы юрттыны, лэзьяло соос СМС-каос, мед лыктоз, что адямиос ми доры. Таиз толэзь пумын элькунамы школаез йылпумъясьёслэсь огъякун экзаменъёслы дасьлыксэс эскеронъёс кутскозы. Со понна котькуд ёросын пробной шуиськись экзаменъёс ортчылозы. Выпускникъёслэсь тодон-валанъёссэс эскеронъёс мыно ини. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школае вуылӥз Юргис Алексеев. Александра Исаева туэ 11-тӥ классэз йылпумъя. Школа бере юристлы дышетскыны пырыны малпа. Соин ик огъякун экзаменын сётыны та ӧнерлы кулэ луись предметъёсты быръиз. Мон выбрать тӥ предметъёс общество, история, русский язык и математика. Профильный математика мон уг сдать тӥськы, малы ке шуоно, со мыным поступлениелы кулэ уз луы. Мон выбрать тӥ та предметъёсты, малы ке шуоно, мынам потэ быреме юристэ дышетскыны. Баграш-Бигра школаез туэ сизьым пиналъёс йылпумъяло. Тросэз мылкыд каризы историен но обществознаниен экзамен сётыны. Историез быръи, малы ке шуоно, мыным со кулэ луоз поступать тыны юридические. Кылем арын мон сдавать тӥ ни географиез. Но соиз географические, но мон уг тодӥськы, кытчы мон пыро, соин ик, ну, на всякий случай шуом. Вот соин. А обществоез тоже со кулэ луоз юридические, но интересный предмет шуса. Туэ пиналъёсмы милям туж ответственно быръизы предметъёсты. Соос тодо, кытчы соос дышетскыны малпало мыныны, кытчы дышетскыны пырыны, кыӵе соослы предметъёс кулэ, и сыӵе предметъёсты быръемын. Нош укмысэтӥ классэз Баграш-Бигра школаын туэ йылпумъяло 18 нылъёс но пиос. Южтолэзь пумын соослы но пробной шуиськись огъя кун экзамен сётоно луоз. Пиналъёслэсь тодон-валанзэс будэтэм сяна, школаын бадӟым саклык висъяло нылпиослэн сабырлыксылы, асьсэ кужымзылы, тодон-валанзылы оскон пыӵатонлы. Соин ик эскерон ужъёс зэмос экзамен выллем ортчыло. 16-ез пиналъёсмы быръизы удмурт кылэз, соос гожтозы диктант грамматической заданиен. 12-ез быръизы обществознаниез, со сяна вань география, биология, химия. Пробной шуиськись экзаменъёс выпускникъёслэсь ЕГЭ-лы дасьлыксэс возьмато. Соослы йылпумъянъёс вылэ пыкиськыса, дышетӥсьёс нылпиослэн шугъяськонъёссы бордын ужалозы на. Кылем арын Баграш-Бигра школаез йылпумъязы 11 нылъёс но пиос, отысь кыкез зарни медален. Ваньмыз ик дышетскыны пыризы. Ӝоген та пиналъёслы но ЕГЭ сётоно луоз. Мугорез кыдатон озьы ик азьпал улонлы дасяськон луэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын нырысетӥ классэ гожтӥськон азьланьтӥське. Туннэ нуналлы 24 дышетсконниосын классъёс тырмемын ни. Озьыен, куриськонъёсты басьтон дугдытэмын. Вераны кулэ, школаосын нырысетӥ классъёсы нылпиосты гожтон ужрад кутскиз толшор пумын. Али заявлениосты куто школа борды юнматэм юртъёсын улӥсьёслэсь. Нош карлэн мукет интыосаз улӥсьёслэсь куриськонъёссэс басьтыны кутскозы 1-тӥ инвожоысен гинэ. Туннэ нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёссылэсь ваньзэ-вылзэ 5900 пала куриськонъёс кутэмын. Нош парта сьӧры нырысьсэ пуксьыны кулэ 8800 пиналъёс. Пулэсь лэсьтэм вашкала юртъеръёс сярысь бадӟым сюлмаськон. 10-тӥ южтолэзе Лудорвай музейын ӧнерчиос, тодосчиос кенешон ортчытозы. Соос пулэсь лэсьтэм вуж коркаосты, черкъёсты, тол вукоосты утён сярысь вераськозы. Берлозэ та выллем юртъеръёс ог 10 ар талэсь азьло лыдъямын вал. Утьыса возьыны чакламъёсыз трос ик ӧвӧл. Та дырлы, верало ӧнерчиос, тодмо ик ӧвӧл, кыӵе соослэн али вылтуссы, пуштроссы. Лудорвай музейысь ӧнерчиослэн малпаназы — доразы вайыны Балезино ёросысь куд-ог вуж юртъёсты. Музей малпа отысь Юнда гуртысь бесерман коркаез вайыны, ну, быдэс котыреныз, и али соос верасько эшшо кӧня ке объектъёсты чакланы. Музей Лудорвай со, кызьы ай шуод, нимаз усадьбаос, нимаз хуторъёс, а куке отын черкъёс, мечетьёс, куалаос луизы ке, со уже гуртлы но черкогуртлы кельшымон луоз. Ижкарын цирк искусствоя 10-тӥез калык куспо фестиваль азьланьтӥське. Ужрад сӥё-дано усьтӥськиз 3-тӥ южтолэзе. Йылпумъяськоз нылкышноослэн калык куспо нуналазы, 8-тӥ южтолэзе. Юбилей фестивале 15 кунъёсысь 150-лэсь трос цирк артистъёс вуэмын. Ваньзы ик укмыс ар ӵоже ортчылэм фестиваль-конкурсъёсын вормисе потылэмъёс. Соос пӧртэм жанръёсын устолыксэс возьмато. Туэ фестивальлэн программаяз вожвылъяськон люкетэз пыртэмын ӧвӧл. Со улсын 10-лэсь уно возьматонъёс луозы. Вань-а шаерамы зэмзэ но быгатӥсь дизайнеръёс но кыӵе ёросъёсын соос уло? Та мукет юанъёслы валэктон шедьтыны луиз модая театръёслэн элькун фестивалязы. «Дэрем» нимо ужрадэ вуылӥз милям съёмочной группамы но. Кыӵе дӥськут коллекциос дэмлало нуллыны дизайнеръёс таяз аре, вералоз Анастасия Тутаева. Сцена вылэ потон азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Дэриысь нылъёс модая фестиваль-конкурслэн программаяз нырысетӥосыз. Вань дэремъёссэс чеберайёс асьсэос вуриллям. Вышивкаос но ачим кари, тае но, тае но, ваньзэ. А кӧня кузя лыктӥды? Вить адями ми лыктӥм та коллекциен, и ещё 10 адями мукет коллекциен. Модая театръёслэн «Дэрем» нимо элькун фестиваль-конкурссы Ижкарын туэ нырысьсэ ортче. Оскем потэ, табере арлы быдэ кибашлыосты люканы пӧрмоз, шуо радъясьёс. Мылкыд каризы 11 коллектив пыриськыны конкурсэ, ёросъёсысь но Воткакарысь коллективъёс. Таӵе конкурсъёс шер ортчытӥсько, но сое коллективъёс ог-огзылэн опытэнызы мед тодматскозы шуыса, ми сое радъяськом. Конкурсэ пыриськисьёсты жюри куинь номинациосъя дунъяз: экостиль, устоез сцена вылэ потан костюм, коллективен возьматон тужгес синмаськымонэз дӥськут. Нош дӥсез возьматэм сяна, сцена вылын но астэ быгатыса возёно. Кылсярысь, Воткаысь покчи модальёс кадь йӧно. Адӟем карымонэсь якшур-бӧдьяос но. Коллекцизы этнофутуризмен герӟаськемын. Валтӥсь образзы — тӧдьы шаман. Суредась этнофутуристлы Кучыран Юрилы сӥземын, пе. Ми дасяськимы тол шудонъёслы, Отчы дасяськимы, собере малпамы, конкурсэ но мыномы. Юрий Николаевич Лобанов, со милям самой бадӟымез эшмы и пияшмылэн гадь вылаз кучыран возьматэмын. Со милям ведь тӧдьы шаман нимаське, солы сӥзиськом. Нош тӧдьы шаманэн артэ музъем мумы, шунды мумы но мукет инмаръёс. Якшур-Бӧдьяысь коллекцилы тужгес усто сцена вылын возьматон дӥськут номинация сётӥзы. У нас очень много достойных действительно дизайнеров. И дай бог, чтобы таких мероприятий в нашей республике было больше и больше. И пора уже с республиканского мероприятия переходить на более достойный, высокий уровень, то есть уже выходить на всероссийский уровень. Нош Россия тубатэ ӝутскон понна дышетсконо, радъясьёс сое но валало. Соин ик дефиле бере Удмуртиысь тодмо дизайнеръёсын пумиськон дасязы. Чапак сое туж возьмазы луоз Эграысь усточиос. Соослэсь Эгра дэрем коллекцизэс жюри «Коллективен возьматон костюм» номинациын пусйиз. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь нылпи творчествоя юртын нылпиослэн киужъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Нылкышноослэн калыккуспо нуналзы азьын анайёслы арлы быдэ сыӵе кузьым лэсьто пӧртэм кружокъёсы ветлӥсь пиналъёс. Нылкышноослэн нуналзы — тулыс праздник, соин ик выставкаын бадӟым инты басьто сяськаос, пужъятыса лэсьтэм-керттэм, весьёслэсь бичам но мукет. Нылпи киосын лэсьтэм мунёос соос пӧлын сяськаос кадь адӟисько. Татчы пырисько милям пиналъёс, кружокез «Мягкая игрушка», бисероплетение милям вань кружок, валяние, вязание крючком. Пиналъёс дышетско и тӥни та ужъёссэс соос с удовольствием лэсьто, малпало мамаоссы сярысь, именно тӥни та ужъёс лэсьтэмын. Адӟытон али гинэ усьтӥськиз, нуналысь нуналэ со паськыталоз, гурт школаосысь пиналъёслэн киужъёсынызы узырмоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.